veu kuiˬ cawˬ mehˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la sheˍ. Teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw awˬ hk'aw taˆ la mehˍ le, awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo loꞈ la mehˍ le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo mui kuiˬ hpehꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ shiˍ awˬ nu le G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ kuiˬ, mui kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ daꞈ la k'o, ngaˬ hui tiˇ taˍ ve leh a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha shaˉ na ve k'oˆ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh le. yawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a le. G'uiˬsha htaꞈ te laˇ ve awˬ bon awˬ nyi maˇ peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le piˇ laˇ chehˇ. A shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve sheˍ ve maˇ mawˬ gaˇ ve leh G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha mawˬ uiˍ jaˇ, ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui pon te laˇ ve bon, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, chiˇ mvuh ve yoˬ. Gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le, maˇ mvuhˇ miˬ lo gaˬ la taˍ ve saˍ laˍ lonˉ saˍ laˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pehnˇ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh lo la ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ loˍ chehˇ ve, chaw yaˇ awˬ pon daꞈ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, awˬ suhˍ leh G'uiˬsha awˬ leh meuˇ awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ k'aˉ taˉ leh le, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ bon awˬ shinˉ g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh leh, awˬ viˉ awˬ nyi chi ma g'a ga ha lehˬ la tuˬ awˬ pon kuˬ piˇ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ geh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˉ lo gaˬ la hpehꞈ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui caˉ leh teˇ ceuˬ le le maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve saˍ laꞈ biˇ leˬ le Htaiˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw shehˍ k'ai tuˬ yoˬ. Lawˬ, teˇ geh bon lawˬ-a. Co co taiˍ taiˍ teꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ fuiˍ teh taˍ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ te tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh chaw hpawˇ oˇ hpawˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ leh, ha lehˬ ha k'a awˬ ti chi teˇ ti lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha-oˬ, liꞈ hk'awˇ k'a leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, nawˬ geh g'a lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw na tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Laˬ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, leuˉ leh bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh a pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui laˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ tawˇ yaw leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui ceˇ cawˬ ประธาน le, ca ca uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Awˉ lawˉ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'a yehˇ leh yawˇ ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a chiˇ mvuh pa taw le. Hk'e k'o, gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui tiꞈ piˇ taˍ ve leh kuˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ gaˬ la hpehꞈ pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shiˍ laˇ gaˇ leh haꞈ yuˬ gaˇ ve awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve le, maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ hk'e k'o, awˬ viˉ lonˉ kaꞈ hpehꞈ le. LBC maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ, maˇ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ teˇ ca a ciˉ tuˬ maˍ piˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ law k'o, yawˇ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaˇ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ pawehˇ caˍ kaꞈ cawˬ le. Shawˉ yawˇ pawehˇ caˍ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yaˇ paˍ ngaˬ hui geh awˬ nawˬ laiˉ pawˆ laˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ leh yehˬ k'a yehˬ shehˍ ma bon jaˇ le. Maˇ maw maˇ maw k'o gaˬ la chehˇ ve, hk'e k'o ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui kuˬ piˇ taˍ ve laiˉ ceuˬ caˬ yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chi ngaˬ hui hk'e ngaˇ kaꞈ ca cawˇ daꞈ ve law k'o maˬ hoꞈ taˍ hk'e pa taw teˇ hpaˍ nuˇ hpawˇ k'ai le, teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ laˬ hk'e k'o, maˇ maˇ leh teˇ hkui a ciˉ tuˬ oˉ laˬ sheˍ le. Awˉ lawˉ teˇ moˍ hui caˬ hk'aˆ hk'aˆ lonˉ a ciˉ tuˬ maˍ piˇ sheˍ. Teˇ mehˉ meh chi teˇ moˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ, น้องเคียว naˍ baꞈ nyiˇ, a ciˉ tuˬ maˍ piˇ sheˍ awˬ bon te leh. น้องเคียว hk'aˬ naˍ hpawˇ saˍ luˉ sheˍ taˆ geh ve cawˬ paˉ meuˇ a lawˬ le. Oˇ hehˉ a meh. Kawˆ paˍ bon, kawˆ paˍ bon, ดอยหลวง, ดอยหลวง hpawˇ, ห้วยตาด, ห้วยตาด ciˉ caoˬ. Awˬ bon jaˇ meh, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kuˬ piˇ hk'e le laˬ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a le. Chi pa taw leh, teˇ g'aˇ le le a shu teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ shiˍ piˇ hk'e le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a mawˬ pawehˇ chi teˇ maˬ peuˬ laˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ a laˇ ve ngaˬ hui awˬ pon teˇ maˬ shiˍ laˇ gaˇ ve chi a sheh awˬ hkawˇ tawˆ paˍ k'oˆ laˇ ve, hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ meh teˇ naꞈ shiˍ laˇ htaˇ k'o, awˬ bon te leh ngaˬ hui cawˬ paˉ awˬ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ aˉ leh awˬ cawˬ paˉ loꞈ la ve chaw huˉ k'a tcuh gaˇ k'oˆ leh, awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ tcuh gaˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ tcuh gaˇ leh awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ tcuh gaˇ pa taw leh, chaw hk'a dehꞈ huˉ tcuh gaˇ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ daꞈ hk'e le yawˇ hui hk'a dehꞈ te htawˍ laˇ gaˇ leh, chi pa taw teˇ moˍ le le ciˉ gu hehˉ leh awˬ hkuiˉ nuˆ oˇ paˉ awˬ k'ehˆ aˉ leh cawˬ paˉ juˇ taˆ la sheˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, a shu teˇ moˍ leh liꞈ hkawˇ awˬ hk'eun yehˇ leh hpaw tuˬ ve law k'o, mui htuiˉ yehˇ hpaw tuˬ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ naꞈ oˇ bawehˇ oˇ teˇ bawehˇ hk'aw a ciˉ ca caˉ daꞈ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ hk'eun yehˇ leh nawˬ hui awˬ pon te sha tuˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ gu hehˉ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Laˬ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi hkehˇ chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ leh maˇ awˬ moˍ yaˇ liꞈ hkawˇ k'a leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caw ประธาน tawˇ, ngaˬ hui ve ceˇ caw ประธาน tawˇ saiˆ ca k'awꞈ te la ve le. Kanˉ maˇ jaˇ leh, teˇ ceuˬ nawˉ k'o teˇ ceuˬ leuˉ k'ai law ceˇ. Hk'e k'o hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ห้วยป่าห้อม Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, chehˇ tuˬ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui ประธาน leuˉ lawˬ le, bon jaˇ. Ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ leh naˍ baꞈ 328 maˬ. Nawˬ hui kaꞈ ve liꞈ k'oˆ ehˉ hk'aw kaꞈ cawˬ le hk'awꞈ nawˉ paˆ 328 maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Htaˇ po hkawˇ na Chi teˇ hkui hpu taˇ awˬ pon, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve, saˍ laꞈ yaˇ laꞈ kawˉ k'awꞈ bon, yawˇ cawˬ saˍ laꞈ le ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ ve kanˉ bon paˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui hpu taˇ shaw shehˍ hpaˇ shaw shehˍ ma teˇ hpaˍ tawˆ la sheˍ, cawˬ g'uˇ suhˍ huˉ a laˇ sheˍ. Hpu taˇ shaw tuˬ ve chaw le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ canˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ canˇ puiˉ leh, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ chehˇ a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo caˇ laˇ iˉ maˆ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo nawˬ ve kanˉ nawˬ ve ceuˇ caˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a tanˇ tuˬ ve hpu tanˇ chi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. G'a tanˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ teˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ tuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ sheh yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo g'a tanˇ tuˬ ve hpu tanˇ chi teˇ ceuˬ le le nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh haꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ leh bon naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve, chi ve teˇ pawˆ k'ai leh hkawˇ yehˬ ceh tiˉ k'a laˇ sheˍ mehˍ laˇ. Hkehˍ hpeˇ taˇ te laˇ sheˍ le. Hkawˇ yehˬ ceh tiˉ k'a laˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ cehˇ caˬ, peu ca hkaꞈ cehˇ caˬ le. Peu ca hkaꞈ peuˬ k'o kawˆ paˍ bon, kawˆ paˍ bon peuˬ k'o Hkaˍnanˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkaˍnanˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peuˬ k'o Nawˉ hkiˇ oˉ bon yehˬ naˍ baꞈ nyi le. Peuˬ law k'o awˬ hoꞈ paˍ hawˇ gu a leh le teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ Haꞈ lu diˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha le, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a puiˉ tuˬ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve pa taw, teˇ moˍ le le kaꞈ gu laˬ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ ve na sha jaˇ. Chi teˇ hkui caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon, Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Yawˇnaˍshaˍ. Yaꞈ nyi Shaˍlonˍ Hkriꞈ moˍ paˇ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ oˇ ve 12, ka naˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ oˇ ve 12, ka naˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkui ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkui piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ. Chi hk'e teˇ g'aˇ le le nyi ma gawˬ leh, g'uˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha bon hkawˇ mawˬ laˇ tuˬ ve Shaˍlonˍ Hpiˇliˇmonˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui 24 hk'awꞈ awˬ pon, 2567 hk'awꞈ awˬ pon, chi maˍ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon chiˇ mvuh kuiˬ, bon chiˇ mvuh pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ shaˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh ceˇ cawˬ ve paˍ htaˇ leh committee สมาชิก awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ leh yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ i maˆ สมาชิก yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ mui a naˍ teˇ pawehˬ laꞈ sheh teˇ chi maˍ laˇ k'o, awˬ baˬ awˬ tiˉ poˆ chehˇ a law le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon pawehˇ te ve teˇ pawˆ le le, pawehˇ te ve teˇ pawˆ le le, yehˬ shehˍ hpaˇ chi aˉ k'aꞈ tiˉ chehˇ ve, ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ ciˉ piˇ laˇ k'oˆ leh tawˇ shaˍ laˇ ve cawˬ ve, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ chehˇ k'o, awˬ baˬ chehˇ leh k'awꞈ na ve teˇ yoˬ le. Caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai ve teˇ yoˬ. A nyi hk'awꞈ, October ha pa 15 nyi teˇ shiˉ htaˇ cawˬ kaˬ lo awˉ lawˉ peuˬ g'a gaˬ la leh bon hkawˇ g'a maˍ taˉ ve, teˇ hk'awꞈ hpaˇ awˬ lawn le yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ-ehˍ bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi lehˬ shaˍ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve 15 minute, 15 naˍ hti 20 naˍ hti k'oˆ ve peuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ naˍ maˇ shuˍ. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ-ehˍ ve ngaˇ hpuꞈ maˍ tuˬ ve meh laˇ. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ-ehˍ ve ngaˇ hpuꞈ k'o, awˬ yanˇ 1 naˍ riˍ hk'e mo gaˬ mo tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui awˬ yanˇ 12 naˍ riˍ maˇ gaˬ k'o, caˇ kuiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e ve pa taw, yaꞈ nyi caˇ laˇ e maˇ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, 12 naˍ riˍ gaˬ la k'o tawˆ e leh ca caˇ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh bon chiˇ mvuh la ve k'o, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ geh bon yehˬ hk'aw lo mui taˍ leh bon hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw hpawˇ lo caˬ suhˉ caˇ kuiˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve hkeh peˇ te ve hti awˬ yanˇ yuˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ-ehˍ bon hkawˇ maˍ tcuh laˇ k'o lehˬ, chi sehˉ g'a te hpehˇ tuˬ dawˇ ve yaꞈ nyi awˬ le maˇ heˆ law. Awˬ yanˇ chi ma ma piˇ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ kaꞈ le, sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ-oˆ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ-oˆ. Caˬ suhˉ caˇ ve yoˬ k'oˆ leh bon chiˇ mvuh ve hkawˉ yehˬ k'a ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a kaˇ ve le. Choˬ kaˬ lo g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na hk'a biˇ teh taˍ ve, ngaˬ shiˍ ve yoˬ, nu tiˇ ve maˇ heˆ, vuiˬ teh ve tehꞈ kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Muiˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ, caˇ laˇ e maˇ hk'aˬ nyiˇ yehˬ maˇ cawˬ naˉ. Chi pa taw leh awˬ liˇ, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ liˇ te ve naˍ maˇ shuˍ, caˬ nu tiˉ k'o te mi te paˍ teˇ naˍ yuˬ teh ve naˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'o hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ leh hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ le. Yawˇ hk'aw yawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a ve maˇ heˆ pa taw, oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ caˆ duˇ caˆ k'oˆ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shi bawˬ mehˆ k'o shi k'oˍ, awˬ bawˬ lonˉ k'o awˬ cawˆ lonˉ k'ai ve le awˬ k'oˍ lonˉ. Shi bawˬ mehˆ k'o shi bawˬ, shi k'oˍ tehꞈ k'oˆ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a zehˇ 16 lanˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw paw chaw sha sha hteˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo 50% Yuˇdaꞈ chaw tiˉ ve mehˍ le. Awˬ sha jaˇ k'oˆ ve chaw chaw Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ ve USA Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ 300 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ 900 tiˉ cawˬ ve, teˇ laˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ ve k'o, awˇ pun k'o teˇ pun le, awˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Chaw aˬ chi maˇ ehˍ, mvuhˇmiˬ gaˬ chi hk'e, aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh chi ma ma ca gaˬ e ve le. Chi ma ma ca cawˬ e ve le. Chaw kaꞈ maˇ maˇ le, chaw kaꞈ maˇ maˇ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ chi awˬ shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ leh, shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, a shu kaꞈ maˇ g'aˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ g'aꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ leh chaw teˇ g'aˇ te leh chaw teˇ ceuˬ lonˉ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ lonˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve awˬ lawn le ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. K'o oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ hui g'a taˍ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Paw sha ve aꞈ ceh tiˉ k'oˆ tuˬ laˇ. K'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh, yawˇ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ a ve le. Tawˇ pa haˉ k'o ngaˬ geh ca chehˇ la, awˬ shinˉ ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ, awˬ shinˉ piˇ laˇ k'oˆ k'o, yawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ a leh le. G'uiˬsha geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 24 awˬ tawˆ ehˉ 1 hk'aw k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha yawˇ ve deˇ deˇ yoˬ ceˇ, yawˇ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ naw ma, miˬ naˆ ma hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ geh liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu kaꞈ shi kaꞈ ngaˬ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha aꞈ kehˉ miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma, miˬ naˆ ma, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ G'uiˬsha bon tehꞈ k'oˆ tuˬ le. Ngaˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ ceh k'oˆ tuˬ ve laˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ ceh k'oˆ tuˬ ve laˇ. Yaꞈ nyi hkawˇ yaꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ poꞈ teˇ moˍ laˬ leh k'a chiˇ mvuh a laˇ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve law le. Chi ceh tiˉ laˇ G'uiˬsha ve awˬ bon. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a peu-eˬ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la piˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ a ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Ca taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ paw ve, nyiˇ g'aˇ paw ve, ha k'aˉ jaˇ le G'uiˬsha ve awˬ bon chi maˇ heˆ teˇ hui ve. Chi maˇ maˇ k'oˆ caˍ maˇ g'aˇ k'oˆ ve, hu maˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ a shuˍ htaˇ ve ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ paˉ ve nyi nyi yaˇ paw g'a ve ceh ceh hk'a lehˬ paw ve le chehˇ a chehˇ sha puiˉ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ laˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ paˍ ceꞈ maˇ ceꞈ k'oˆ lo naˉ la awˬ hk'aw k'o le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ kaꞈ hk'a ceꞈ te leh hk'a biˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, kuˇ htaꞈ chaw biˇ kuˇ hawˉ ceˇ biˇ k'oˆ leh bon naꞈ ve law a shiˍ teˇ ceuˬ le. Awˬ lawn k'o, yehˬ mvuhˇ hpi yehˬ te chehˇ ve pa taw, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw biˇ vaˇ biˇ piˇ, kawˬ hawˉ k'o kaꞈ ceˇ biˇ caˍ biˇ piˇ, chi ve htaꞈ paw sha ve tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve, chi ve htaꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ iˉ caˆ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh 100 pun g'a ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ leh choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo mawˬ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na e htaꞈ taˍ leh, 100 pun g'a ve ceˇ. K'o, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ lo muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Paw sha piˇ ve k'oˆ ve chaw hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, ceˇ paˍ caˍ ma kaꞈ hk'a peu-eˬ loꞈ e taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha piˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo nawˬ paw sha la ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve. Chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la sha la k'o, chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha, chi teˇ pawˆ paw sha jaˇ peuˬ. Ceˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 13 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ceˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ cawˬ ve, a sho-eˬ teˇ ceuˬ ceˇ hu caˇ ve pa taw, ceˇ caˍ cawˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, lo ngaˬ lonˉ cawˬ maˇ jaˇ ve, kanˉ cawˬ maˇ jaˇ ve, yehˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ ceˇ. Chi G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw sha jaˇ ve htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh yaꞈ la ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ paw sha la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 19 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve loˍ ve teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a leh chaw g'uˇ suhˍ lo vuiˬ teh ve leh tiˇ a ve yuˬ teh ve, chi ve aꞈ ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve a taˍ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ ciˇ paˍ caˍ ma ngaˬ hui ve kanˉ chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha chi hk'e ve awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha chi awˬ bon chi yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Chi awˬ nyi hk'e teˇ hk'e, G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka nehˉ 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ ka nehˉ 1 te leh 14 hk'a gaˬ g'aw ce nyi. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a tuˬ ve k'oˆ ve chaw, oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ g'a tuˬ ve awˬ bon maˇ heˆ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a hpehꞈ ve, paw la sha la ve, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve a taˍ leh, aˬ htoꞈ ma te k'o chi hpehꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ chi hk'e ve awˬ bon g'a-oˬ heˆ laˇ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 12 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma leh awˬ cawˇ pawˆ hk'aw dawˇ a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ juˇ pawˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ uiˍ la mvuh la paw la sha la tcuh laˇ ve hk'e le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ a k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ biˇ-oˬ ve k'o, Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon te ve, bon lawˬ ve, bon ca ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon te chehˇ ve maˇ heˆ. Chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ paw sha leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a biˇ shaw hpoˆ awˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ k'oˆ ve chi, awˬ bon nyiˇ hpawˇ piˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca bon maˍ le 21 tehꞈ 14 chi aˉ hk'aw k'oꞈ e k'o nawˬ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'a nyi leh, awˬ bon chi g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw hk'awˇ laˬ k'o, hk'aw yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve, ngaˬ awˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ tuˬ laˬ ve k'oˆ ve, k'o a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ neh caˬ shiˍ caˬ hk'a ceh tiˉ lehˬ maˇ heˆ-oˬ naˉ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ daꞈ g'a deh paw la sha la ve, awˬ hoˉ naꞈ g'a hpehꞈ ve uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve, chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi ve awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o k'o shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ tuˬ le. Oˇ gaˇ ve awˬ shu chaw g'a jaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon a. Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a jaˇ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ-a ve, ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve awˬ bon oˇ ve chi yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ-a ve chi teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ hk'a dehꞈ g'a ve, ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ te ve chi mvuh gaˬ awˬ bon chi ve ngaˬ hui g'a chehˇ-aw laˇ. Maˇ g'a k'o ngaˬ hui hk'a biˇ maˇ na yuˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ maˇ chiˇ aꞈ leh maˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ chaw ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ laꞈ haˉ awˬ bon htaꞈ g'a ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˆ. Nawˬ k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˆ. Ngaˬ maˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai-o le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ maˍ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maˇ shiˍ Aˍbraˍhanˍ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo hpaw-e leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ Aˍbraˍhanˍ chi, chi teˇ pawˆ lehˬ Aˍbraˍhanˍ paw sha jaˇ peuˬ. Yawˇ geh ceˇ caˬ hk'a biˇ cawˬ leh hpu shi htawˇ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo laꞈ haˉ maˇ gaˬ la. Meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te ve ngaˬ hui a maˇ k'oˆ laˇ le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ piˇ ve teˇ maˬ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te caˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ chi awˬ ceˇ hu caˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, oˇ kaˬ lo ceˇ hk'a biˇ kaꞈ g'a laˇ ve hk'e le, hpu shi kaꞈ hk'a biˇ g'a laˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon k'oˆ ve chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ hk'aiˍ k'o, teˇ k'ai tiˉ chehˇ a k'o lehˬ maˇ g'a le. Teˇ k'ai tiˉ chehˇ k'o awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hk'aˇ le, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ tuˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hk'aˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve teˇ ceuˬ lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'a ca gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca-oˬ. Cuˇ yiˍ, choˬ kaˬ lo cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, liꞈ shiˍ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Liꞈ shiˍ leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ la ve maˇ heˆ, oˇ ke maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ shiˍ ve ceh teˇ maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve k'o, cuˇ yiˍ chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ, vocational le, education chi ve ngaˬ hui g'a henˇ tuˬ ve, a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ tuˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ tiˉ k'o, a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ g'a leh, university henˇ peuˬ k'o, kanˉ g'a ve law maˇ heˆ k'o, k'aw taˇ henˇ peuˬ a k'o, a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ henˇ k'ai leh kanˉ tcuh piˇ ve ngaˬ hui maˇ miˬ k'oˆ lehˬ, university lo graduate hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a g'a deˇ yoˬ le. Laꞈ haˉ kanˉ te kuiˬ hk'aw yehˇ caˇ maˇ g'a. Oˇ k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu maˇ ca g'a ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ maˇ henˇ ceˇ. Yawˇ henˇ ve cuˇ yiˍ lehˬ, yawˇ hui a shaꞈ hu g'a ve, a shaꞈ hu tuˬ oˇ ve lehˬ, yawˇ hui awˬ pon hpu g'a tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve daꞈ jaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te caˇ ve ceˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kanˉ te caˇ ve ceˇ, Europe k'ai leh iˉ shiˍ ca shaiˉ ve ceˇ, Htaꞈ ma ca te ve le, kanˉ te ve, g'aˇ gai ve, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ ve pa taw, g'aˇ ga leh ve tiˉ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ heˆ chi ve. Taˇ beuꞈ le, taˇ beuꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'o chaw ceh chehˇ a kaꞈ, kanˉ te maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ shiˍ a ve, yawˇ puiˉ a ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ hpehꞈ ve. Chi tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi a, nawˬ hk'aˇ henˇ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, nawˬ henˇ a ve cuˇ yiˍ chaw nawˬ ve a shaꞈ hu tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi a hk'awꞈ laˬ ve le k'o, ngaˬ hui g'a ve cuˇ yiˍ hk'oˆ laˬ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ ve, htaꞈ ma ve cuˇ yiˍ lawˬ ve le, uˉ peunˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ lawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chi ve maˇ jaˇ ve pa taw, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ngaˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ-oˆ leh, uˉ peunˍ ve cuˇ yiˍ yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ ve a tehꞈ leh shu mvuhˇmiˬ awˬ hkawnˍ loꞈ la ve, taˇ kaˍ te ve awˬ hkawnˍ loꞈ la ve teˇ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 10, 14 awˬ hk'aw lo, nawˬ cuˇ yiˍ htaꞈ tiˉ lawˬ leh, nawˬ maˇ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Ca taw chaw hk'aw lo ngaˬ cuˇ yiˍ ca-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma cuˇ yiˍ le? Liꞈ henˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ, liꞈ shiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shaꞈ hu g'a ve cuˇ yiˍ yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ, talent k'oˆ ve le. Nawˬ a htoꞈ ma te puiˉ a le? Maˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ k'o, a htoꞈ ma kanˉ te caˇ-oˬ? Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ k'o, shu geh g'aˇ ga caˇ ve ceh, awˬ nyi pun te caˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ a ve, chaw hk'aw lo cuˇ yiˍ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Tawˇ pa haˉ k'o k'o chi hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ meuˇ te puiˉ ve k'o, laꞈ meuˇ te ve a cuˇ leh loꞈ la ve le. K'o liꞈ shiˍ paˍ k'o liꞈ maˍ ve a cuˇ leh, loꞈ ngaˬ k'awꞈ kanˉ te paˍ k'o kanˉ te ve a cuˇ leh le, laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui shiˍ a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ ve htaꞈ hk'a g'a ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh, g'a ga caˇ leh awˬ ceˬ te caˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui kaˇ jaw tuˬ yoˬ le. Huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo 30 hk'awꞈ hk'e kanˉ te taˉ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ jehˇ sheˍ ve, yawˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh huiˉ sha hpawˇ chi g'aꞈ toˇ ve teˇ yanˇ caꞈ suh ve jehˇ ve, maˇ toꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e te gu kaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ a ca kuˬ ve yoˬ. Yawˇ laˬ ve yoˬ. Caꞈ nawˬ tcuh ve yoˬ. Caw nyi a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh hta tuˬ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh awˬ hk'a leh, awˬ dehꞈ k'o a nyiˇ hk'e dawˆ ve k'o, nyiˇ hk'e dawˆ piˇ a ve, caꞈ nawˬ a nyi k'o nawˬ piˇ a ve toꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ ma cawˇ ve k'o dawˬ laˬ ngaˇ hinˉ ceˇ. Po htawˇ hta tuˬ nyiˇ hk'e dawˆ ve dawˬ laˬ ngaˇ hinˉ hpfuhˇ laˇ k'o, yoˬ, hta tuˬ nyiˇ hk'e dawˆ ve awˬ ngaˇ dawˬ laiˬ tiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ g'a dawˆ tuˬ ve a shiˍ ve awˬ hk'a leh, awˬ hinˉ k'aw ha k'aw chi ngaˇ dawˬ laˬ hpehꞈ ve k'o, cuˇ yiˍ k'oˆ ve oˇ ve a k'oˆ ve, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui na g'a ve, ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ. Chi pa taw chi ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kanˉ laiˉ ceuˬ te leh hk'a leh chi hk'aw lo paw sha la ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Chi cuˇ yiˍ ca-oˬ, cuˇ yiˍ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, liꞈ henˇ-oˬ, liꞈ henˇ-oˬ tiˉ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ k'o liꞈ henˇ k'oˆ ve, liꞈ henˇ leh liꞈ shiˍ ve ceh yoˬ. Cawˇ maˇ cawˇ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Uˉ tcuhˍ lonˉ hk'aw leh naˍ maꞈ hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ k'o, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a ca tuˬ le k'o, a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ g'a puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui puiˉ a ve cuˇ yiˍ chi awˬ g'a gaˬ ve ceh tiˉ k'o lehˬ, awˬ nyi pun ceh g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui piˇ a ve cuˇ yiˍ chi, ngaˬ hui g'a ve ha pa hpfuhˇ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma caˉ daꞈ e le k'o, oˇ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ caˉ daꞈ e ve. Awˬ hk'ehꞈ mvuh k'o mvuh, nehˬ k'o nehˬ, awˬ hk'ehꞈ mvuh mehˍ, aˉ yaˇ uiˍ mehˍ, taˆ e uiˍ mehˍ, uiˍ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a htoꞈ ma laˬ ve le. Yawˇ shiˍ a ve, yawˇ puiˉ a ve, yawˇ na g'a ve, yawˇ ve cuˇ yiˍ yoˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma ca tcuh gaˇ le k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ ca tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ heˆ k'oˆ ve maˇ heˆ le, cuˇ yiˍ te puiˉ a laˇ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo henˇ k'awꞈ la-oˬ k'o, bon hk'a lehˬ g'a maˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu NGO moˍ hk'aw kanˉ te k'o, kanˉ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ciˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ paˍ naˍ awˬ ma naˍ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ leh shu k'oˆ pehˆ ve cawˬ le. Saˍ laꞈ te ve ceˇ k'oˆ leh bon kaꞈ maˇ maˍ puiˉ, bon maˇ lawˬ puiˉ, Laˇ huˍ k'oˆ ve ceˇ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ve maˇ sha naˉ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ awˬ bon naꞈ ve law le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 14 leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve ceˇ. Yawˇ hui puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ nyi leh, ngaˇ hinˉ nyiˇ hinˉ teˇ hinˉ piˇ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ awˬ ceˬ teˇ teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ hinˉ hpu shiˍ ve chaw cawˬ ve, nyiˇ hinˉ hpu shiˍ ve chaw cawˬ ve, teˇ hinˉ hpu shiˍ ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh ngaˬ hui chi, ngaˬ hui awˬ bon heuˆ gaˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ gaˇ k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'a biˇ maˇ loꞈ la le. Teˇ hinˉ g'a ve chaw hk'e ceh ngaˬ hui g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ kuiˬ k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ teˇ yehˬ uiˍ la mvuh la tuˬ po haˍ jaˇ hehˉ. Awˬ lawn k'o, liꞈ maˇ g'aw. Meuˇ hteuˇ nyi ve k'o, nyi caˍ jaˇ. Liꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ liꞈ g'aw tcuh nyi, liꞈ maˇ g'aw. Liꞈ maˇ g'aw ve chaw ceuˬ maˇ uiˍ la. Liꞈ g'aw ve k'oˆ teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui maˇ g'a henˇ a kaꞈ, shu hpuˇ aˉ ve, shu mawˬ aˉ ve, shu shiˍ aˉ ve cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ k'oˆ htaꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ, pehˇ g'uiˬ chaw liꞈ k'oˆ hk'oˆ jaˆ nehˉ leh shaw lehꞈ tcuh ve ceˇ. Ca taw yawˇ chaweh ve lehꞈ gaˇ k'o, liꞈ k'oˆ a teˇ ca ve liꞈ k'oˆ a ca leh pehˇ g'uiˬ shaw lehꞈ ve. Chi hk'e htaˇ chaw pehˇ g'uiˬ shaw lehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ a ciˉ uiˍ a laˇ k'o, oˇ ve chaw liꞈ g'aw tuˬ hpehꞈ la ve. Liꞈ k'oˆ g'aw ve pa taw mehˆ shiˍ mawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ k'ehˬ la ve, dawˇ hk'aˇ uiˍ la ve, shu te ve a shiˍ la ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve, sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, Elon Musk hk'e ve, ngaˬ hui Facebook yehˇ chehˇ ve Mark Zuckerberg hui hk'e ve htaꞈ leh, teˇ hkui teˇ k'o naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ-oˬ naˉ, Bill Gates hk'e ve, leh Jeff Bezos hui, Amazon ve Jeff Bezos hui hk'e ve, sha hteˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi hpu peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le liꞈ g'aw ve k'o, liꞈ maˇ g'aw ve ceh ceh ngaˬ hui paw sha la tuˬ taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la. Yaꞈ pa taw cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi, liꞈ g'aw ve k'oˆ htaˇ shu shiˍ ve, shu hpehꞈ ve, shu te ve nyi leh henˇ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shu maˬ htaˇ k'oˆ ve, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi k'oˆ ve le. Chi ve lehˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ k'oˆ chehˇ ve chi ve maˇ cawˬ k'oˆ lehˬ, awˬ ceˬ te caˇ ve ceh yoˬ, g'aˇ ga caˇ ve ceh yoˬ le. Teˇ nyi ve a, 10 naˍ riˍ te, 12 naˍ riˍ te kaꞈ te, awˬ naˍ riˍ hpfuhˇ ceh tiˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ zuhꞈ kaꞈ yawˇ kanˉ maˇ te kaꞈ, hpu shi hk'a biˇ g'a ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ gaˇ k'o, awˬ lawn peu naˍ baꞈ teˇ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ shiˍ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve yoˬ. Kanˉ maˇ te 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 leh paw sha la ve chaw, kanˉ maˇ te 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 leh g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw, maˇ te maˇ hk'a hk'e te leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw yaˇ lehˬ kanˉ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui lehˬ kanˉ te tuˬ ve hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ ceˇ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve hkawꞈ nyi cawˬ ve, shiˉ nyi teˇ nyi tiˉ k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ leh nawˬ hui kanˉ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ kanˉ te tuˬ ve G'uiˬsha chaw ngaˬ hui teˇ shiˉ shawˍ k'o, hkawꞈ nyi kanˉ te tuˬ cawˬ taˍ ve, chi ve hkawꞈ nyi hk'aw ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le k'o, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 11, ka nehˉ 6 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, piˇ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve, maˇ gaˬ la sheˍ ve mvuhˇ kaˆ yaˇ awˬ pon chi teˇ hkui kaꞈ shaw hpoˆ taˍ puiˉ ve ceˇ. Awˬ hoˉ kaꞈ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ k'o, piˇ g'awˇ bawˬ jaˇ k'oˆ leh, jehˇ a ve hk'aˬ nyiˇ hkeh mawˬ jaw le. Maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ hui pyawˬ pawehˇ caˇ ve k'oˆ lo naˉ chaw, pyawˬ pawehˇ k'oˆ chaw Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ mehˍ maˇ hkawˇ le. Ngaˬ hui picnic, Kaˇlaˇ k'o picnic k'oˆ yoˬ le. Picnic k'ai ve ca pyawˬ caˇ tawˆ e a k'o, neˇ maˇ k'ai kuiˬ kaꞈ yawˇ laˬ ve yawˇ maˇ taˇ maˇ k'oˆ nawˬ, neˇ maˇ te nyi piˇ teˇ hkui gaˬ k'o piˇ g'awˇ laˬ ve yawˇ maˇ taˇ maˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o yawˇ kanˉ te chehˇ ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ, kanˉ te ve kanˉ te ve, yawˇ ve awˬ k'oˍ hk'aw yawˇ te ve hk'aˬ ma daꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui Discovery nyi ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Piˇ g'awˇ awˬ k'oˍ hk'aw geuꞈ law awˬ g'uiˬ te leh ngeuˍ keu a leh duˇ a k'o, a lo suhˉ ve hk'e le awˬ venˇ daꞈ jaˇ ve hk'a biˇ te g'a ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. K'o piˇ g'awˇ teˇ ceuˬ chaw jehˇ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ yawˇ kanˉ te ve ceˇ. Yaꞈ taw ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui shiˍ a ve, ngaˬ hui puiˉ a ve, ngaˬ hui te g'a ve chi htaꞈ kanˉ maˇ chaweh te tuˬ loˍ ve. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3:10 awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ awˬ taˇ caˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hteˇ k'oˆ a ve kanˉ maˇ te ve chaw htaꞈ awˬ taˇ caˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le k'oˆ k'o, g'a ga ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ ve ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ k'o ngaˬ hui awˬ shu ceˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpu cawˬ ha laˇ k'o, htaꞈ na hk'a k'awꞈ keu leh haꞈ shaˉ ve haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ na hk'a k'awꞈ keu a ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na hk'a k'awꞈ keu teh ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, suh a ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon k'oˆ leh taˇ ve luˬ a ve oˇ htaꞈ na hk'a k'awꞈ ca zuh a ve awˬ yawˬ ehˉ chi maˇ heˆ g'a ve ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve. Chi ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve nawˬ hui awˬ shaw hpawˇ leh haꞈ shaˉ ve maˇ laˇ k'o, yaꞈ daꞈ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˇ ve tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te kaꞈ hpu hk'a biˇ cawˬ laˇ ve chaw chi aˬ htoꞈ ma te, hpu maˇ teh htoꞈ ma te le, kanˉ pehˍ ve, yawˇ kaꞈ kanˉ tcuh ve hpu piˇ ve, yawˇ kaꞈ kanˉ tcuh ve hpu piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ kanˉ te k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'aw lo paw sha gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, nawˬ awˬ pon kanˉ te laˇ tuˬ ve chaw aꞈ ca g'a ga caˇ paˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hpu g'a tuˬ ceh te ve, lawˇ paˇ paw leˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon hpu ca laˇ tuˬ ve chaw aꞈ hpu piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ aꞈ teˇ hpaˇ piˇ laˇ. Teˇ hpaˇ hpu yawˇ kanˉ te laˇ k'o, yawˇ teˇ hpaˇ hpu te ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˇ tiˉ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ paw leˬ awˬ teˇ meunˍ g'a ve, teˇ shehˉ g'a ve. K'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ laˇ k'oˆ ve chaw kanˉ hk'a hk'a biˇ hpaw leh chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ kanˉ piˇ, nawˬ awˬ pon kanˉ 10 g'aˇ, 100 g'aˇ, 1000 g'aˇ te laˇ tuˬ ve chaw aꞈ ca k'oˆ ve. Ca k'o yaꞈ nyi บริษัท teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hawˉ lo kanˉ te tuˬ ve chaw maˇ jaˇ. Oˇ ve ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve 20000 g'a ve, 30000 g'a ve, 40000 g'a ve, 50000 g'a k'oˆ ha lehˬ chehˇ ve. Oˇ ve chaw nawˬ sha hteˇ aꞈ lawˇ paˇ paw leˬ aꞈ te paw sha piˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ shiˍ ve cuˇ yiˍ chaw yawˇ tcuh tuˬ ve cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve, nawˬ a shaꞈ hu leh nawˬ paw sha tuˬ ve cuˇ yiˍ maˇ hpehꞈ. Ca taw kanˉ g'aˇ hteꞈ te-o tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui te puiˉ ve chi aꞈ chaw maˇ maˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ e tuˬ te. Yaꞈ nyi k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw Liꞈ hpu maˇ heˆ-o law. Phone, smartphone, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-o, maˇ cawˬ k'o maˇ chehˇ puiˉ-o. Chi ve htaꞈ te tawˆ paˍ chi chaw teˇ g'aˇ le le g'a yehˇ tuˬ awˬ pon te tawˆ laˇ ve law. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ hkawꞈ a pa teˇ pawˆ teˇ pawˆ te tawˆ laˇ ve. Oˇ paw laˬ ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ htaˇ k'o, chi hk'e bon te ve hkehˉ te ve k'oˆ laˇ k'o, Coca-Cola le Coke chi ve maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ dawˬ ve iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ ve iˉ shiˍ g'uiˬ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo kaˬ leh dawˬ ve awˬ nyi g'a gaˬ piˇ tuˬ yoˬ k'o, dawˇ law kuiˬ teh leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ cawˇ pehˬ k'ai ve htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ Coke k'oˆ ve chi maˇ dawˬ ve maˇ cawˬ naˉ. Oˇ k'o dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ ve, yawˇ te tawˆ a ve a dawˬ ve pa taw yawˇ awˬ hpu g'a piˇ ve. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, tcuh hk'aw k'ai leh, tcuh hk'aw k'ai leh ca vuiˬ e k'o, yaꞈ dawˇ ve le. Nawˬ tcuh hk'aw k'ai leh ca vuiˬ ve leh shu nawˬ geh ca vuiˬ la ve hk'aˬ ve ciˉ daꞈ ve le. Nawˬ ca vuiˬ e k'o nawˬ hpu peuˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh shu ca vuiˬ la k'o, nawˬ hpu g'a ve. K'o shu nawˬ geh laˬ leh hpu ca piˇ la tuˬ te puiˉ htaˇ, paw sha ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ oˇ kaˬ lo lawˬ a ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ paw sha jaˇ ve k'o, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ laˬ ve hpu ceh tiˉ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma hk'a gaˬ ca piˇ la le. Yaˇ miˇ haˉ ehˉ hk'a gaˬ ca piˇ la leh yawˇ maˇ heuˆ peuˬ le. Suhˍ ha g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ g'a heuˆ a ve, heuˆ gaˇ leh heuˆ a ve maˇ heˆ aw. Pehꞈ gaˇ leh heuˆ a ve maˇ heˆ. A, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ cehˇ heuˆ laˇ, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ cehˇ heuˆ laˇ ca chiˇ keu la ve htoꞈ ma pa taw le. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ a laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ g'aꞈ laˬ ve k'oˆ ve chi pa taw, chaw kaˬ lo ngaˬ hui naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a hpeuꞈ duˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve shiˍ ve puiˉ a ve cuˇ yiˍ chi chaw teˇ g'aˇ le le geh gaˬ e tuˬ ngaˬ hui pehˬ piˇ g'a k'o, ngaˬ hui chi awˬ shu aꞈ hpu piˇ ve maˇ heˆ leh shu ve hpu ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a gaˬ awˬ hpu ca ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ chi hk'e ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a hpeuꞈ g'a duˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a teˇ maˬ chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ ve, teˇ maˬ awˬ cuˇ yiˍ g'a ca ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui te puiˉ a ve kanˉ chi htaꞈ maˇ chaweh chaw teˇ g'aˇ le geh gaˬ tuˬ g'a ji k'ai ve kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ piˇ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ k'o, nawˬ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ ca g'a ca g'a, ngaˬ maˇ miˬ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui venˇ hk'awꞈ meh na oˇ, aˉ vaˬ miˬ tcuhˉ hehˆ paˍ miˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hpa la miˬ awˬ tcuhˉ k'ehꞈ hkehˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Saˍ laꞈ-oˬ, tcuhˉ k'ehꞈ hkehˇ leh g'a laˇ k'o, a lo oˇ ve g'a ve teˇ nyi k'o, hpehꞈ bawˬ jaˇ ceˇ yaˇ miˇ ma. Htoꞈ ma pa taw le, hpu g'a laˇ k'o hpu chi yuˬ leh ngaˬ hui awˬ hpawˇ chi mawˇ awˬ venˇ hk'aw k'ai ve, hehˆ paˍ ma piˇ chawˇ ma awˬ hk'aˬ mvuhˇ taˉ yoˬ naˉ, laˇ hk'aw awˬ hkiˬ TV naˆ kaˇ laˇ shu pyawˬ kuiˬ cawˬ ve, oˇ hk'e k'awꞈ tiˉ k'ai ve oˇ kaˬ lo ca pyawˬ baˬ laˇ ve k'o, teˇ ha pa kuiˬ nyi naˍ paˇ shawehˇ ca ve chaw oˇ kaˬ lo ceh tiˉ yehˇ baˬ peuˬ k'o, hk'aˬ nyi hk'awꞈ te a kaꞈ hkuiˬ la hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, ngaˬ hui meuˇ la hpaw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kanˉ te g'a ve ceˇ, hehˆ paˍ hpu 5000 6000 g'a ve ceˇ, le 10000 g'a ve ceˇ. Lawˇ paˇ kaꞈ k'awꞈ laˇ jaˇ, awˬ leh meuˇ ha pa hpfuhˇ htoꞈ piˇ ve teˇ haˉ gaˬ k'o, caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te leh teˇ pawˆ maꞈ caˉ dawˇ ve hpu liꞈ guiˇ ve, hpu liꞈ guiˇ ve k'awꞈ hpaw piˇ ve ceˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ k'o caˇ ve k'awꞈ laˇ lehˉ caˍ piˇ ve. Oˇ liꞈ guiˇ ve k'o hpu te liꞈ guiˇ pa taw awˬ leh meuˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Caˇ bvuhˆ laˇ k'o vaˆ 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 k'o awˬ leh meuˇ hpu hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ lawˇ paˇ tiˉ k'awꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve teˇ haˉ hk'aw ci teˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve chaw geh hpu shi maˇ chehˇ sheˍ. Yaˇ miˇ haˉ piˇ ve laˇ, awˬ miˇ ma piˇ ve laˇ, awˬ hpawˇ i piˇ ve laˇ, oˇ, ca caˇ ca dawˬ baˬ ve laˇ le, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve laˇ, taˇ pyawˬ te ve laˇ, pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ve laˇ. Oˇ hk'e ve awˬ liˇ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, hk'aˬ ma G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh paw sha ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ, hk'aˬ ma maˇ chehˇ yeˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hkui gaˬ k'o, aˉ moˍ pehˆ te k'o, mehˇ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve law. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ ma naꞈ laˇ kaꞈ, oˇ lawˬ k'a tawˍ leh mawˇ lawˬ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ ve hk'e yoˬ le. Mawˇ maˇ tsuhˇ pa taw mawˇ tawˆ e ve naˉ, hk'aˬ ma hpu shi ca g'a kaꞈ, hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kaꞈ, hk'aˬ ma aˉ yaˇ uiˍ kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o, awˬ bon oˇ ve chi ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ yeˬ. Chi pa taw, Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1, Chiˇ mvuh liꞈ 1:13 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ te ve chaw, awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ doˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ, a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui geh g'a cawˬ ve yoˬ. K'o k'o, cuˇ yiˍ chi htaꞈ cuˇ leh kanˉ g'a hteꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. K'o chi hk'e te taˍ ve a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ chaw, hpu shi ca ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve ngaˬ hui geh lo cawˬ haˍ ve chi ve aꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, laˇ awˬ hkawˇ aˉ cawˬ peˍ cawˬ law k'oˆ tuˬ le, cycle. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ aˉ cawˬ aˉ k'o, oˇ k'ehˉ k'o cawˬ k'awꞈ k'awꞈ la, oˇ k'ehˉ k'o cawˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve le, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'e le ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ ma paw sha leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a kaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ puiˉ k'o, a hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ chi, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ pon teˇ moˍ awˬ pon teˇ moˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'o, awˬ lawn hk'a peu-eˬ suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chaw ti ve hk'a ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ te a k'o maˇ g'a g'euꞈ kanˉ, maˇ te a k'o g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a k'o ngaˬ hui geh lo awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ maˇ sha le. Chi pa taw leh maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve k'oˆ ve naˉ teˇ hpaˍ k'o, maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve k'o, maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve chaw lehˬ maˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve taˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw k'o cawˬ la tuˬ yoˬ naˉ. Chi ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a tanˇ tuˬ ve le k'oˆ ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aˇ suhˍ maˬ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ laˇ k'o, chi hpu taˇ shaw ve awˬ lawn maˍ chehˇ ve, hpu taˇ shaw ve awˬ lawn maˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ laˇ k'o, maˇ te ve yoˬ chi hpaˇ. Teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ k'o, te maˇ g'a, chaw te maˇ g'a ve taˇ maˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw maˇ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ basis le, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve teh a sheˍ le. Yaꞈ sheh hpu taˇ g'awˆ ve teh a sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve chi tanˇ ve laˇ piˇ ve laˇ k'oˆ k'o, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 6 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha heˍ ve cawˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˇ k'oˆ ve, nuˇ ngaˬ heˍ chehˇ ve k'oˆ ve hk'awꞈ heˍ ve le, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ kuiˬ. Teˇ chi pun teˇ pun lehˬ ngaˬ ve mawˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍbraˍhanˍ taˍ te taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a laˇ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo, teˇ chi pun pun leh teˇ pun Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ piˇ ve. Chi pa taw chi ve te leh g'a leh oˇ ve te leh g'a ve k'o, G'uiˬsha taˇ maˇ hpehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ g'a laˇ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ g'a ve, shu aꞈ tiˇ pehˍ a ve, shu ve mawˇ yuˬ e laˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha piˇ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu shi ca g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ na ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a ve neˇ awˬ taˇ sheˍ ve a. Chi pa taw ngaˬ hui g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve yoˬ. Chi Aˍbraˍhanˍ awˬ lawˉ peu taˍ te taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 20 ka naˉ 22 awˬ hk'aw Yaˍkoˆ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te yaˇ leh yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ geh lo ca chehˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 22 leh 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ co-e gaˬ leh teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Bon yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ ceˇ. Chi Maˍlaˍhkiˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun lehˬ, bon yehˬ lo yuˬ laˬ-oꞈ. Nawˬ teˇ chi pun teˇ pun te ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ yuˬ a leh a piˇ gaˇ ve a piˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve gaˇ ve chaw gaˇ oˇ gaˇ te ve, G'uiˬsha ve mawˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ. Bon yehˬ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw, caˇ laˇ i maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw shaˍ lonˉ aˬ yaw laˇ ve ciˇ cawˬ maˇ heˆ. Yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ. Yawˇ yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve, bon yehˬ hk'aw lo yuˬ laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw, bon yehˬ hk'aw lo maˇ yuˬ keu leh chaw piˇ oˇ piˇ te ve hk'a biˇ maˇ piˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha heˍ ve pa taw awˬ bon maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Yawˇ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ keu leh, liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ yehˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le teˇ chi pun teˇ pun chi, paw hkuˇ lonˉ Leˍviˆ chaw leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve teˇ k'o, hkehˉ chaw mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ koˆ nyi k'oˆ ve naˇ teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ koˆ nyi k'oˆ piˇ-oˬ maˇ shiˍ law k'o, hpfuhˇ koˆ nyi k'oˆ laˇ k'o, aˉ poꞈ k'a maˇ g'a veuꞈ ve chaw dawˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a maˇ cawˬ leh ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo Leˍviˆ chaw teˇ ceuˬ chaw mvuhˇmiˬ maˇ g'a, miˬguiˬ maˇ g'a. Yaꞈ taw nawˬ hui hk'a te g'a ve, hk'a muiˬ g'a ve, hk'a peu-eˬ teˇ chi pun teˇ pun taˆ, paw hkuˇ lonˉ kaꞈ piˇ k'o, Leˍviˆ chaw k'aꞈ chi a caˇ leh bon kanˉ te piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ taw teˇ chi pun teˇ pun bon yehˬ hk'aw yuˬ k'ai ve k'oˆ chaw, bon yehˬ te tuˬ ve, bon yehˬ ve jeˬ shaiˍ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ piˇ, bon yehˬ hk'aw lo gaˬ leh chaw, bon yehˬ ve ka ma ka awˬ moˍ jehˬ daꞈ leh g'a piˇ tuˬ ve, saˍ laꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui caˇ laˇ i maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ lonˉ aˬ yaw laˇ htaꞈ teˇ ha pa hk'aˬ ma piˇ leh shaˍ lonˉ nyiˇ meunˍ maˇ gaˬ, teˇ meunˍ caˇ lawˬ laˇ. Caˇ laˇ i maˇ ceˇ cawˬ yaˇ pa htaˇ-oˬ, a caˇ caˇ uiˍ. Teˇ meunˍ caˇ maˇ lawˬ, teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ kaꞈ ceˇ maˍ ve hk'awꞈ caˇ maˇ lawˬ, nyiˇ meunˍ kaꞈ maˇ lawˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ ve le. Ngaˬ ve ha pa hpfuhˇ teˇ jaˇ naˇ ngaˬ shehˇ, htaiˇ pui k'o, htaiˇ pui k'o shehˆ hpaˇ hpaˇ ve k'o, yehˬ k'a caˇ ve chi ngaˬ teˇ caˇ laˬ ve na nyi, 33, yehˬ k'a teˇ maˬ teˇ ha pa yehˇ ve 33 k'oˆ k'o, hk'aˬ ma k'ai tuˬ ve nyiˇ meunˍ hpaˆ, nyiˇ meunˍ hkawꞈ hpaˇ suhˍ hpaˇ hiˉ hpaˇ maˇ g'a k'o, maˇ lawˬ. Piˇ laˇ ve a ngaˇ shehˇ le. Htaꞈ ma pa taw, hpu taˇ maˇ cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, pa taw maˇ caˍ ve le. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve maˇ miˬ k'o, ngaˇ shehˇ k'o maˇ jaˇ-oˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ a, chi ma ma piˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha chaw teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ teh leh chi ve ngaˬ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a bvwehˇ caˍ tuˬ G'uiˬsha tcuh a ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ piˇ tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˍ laꞈ hu ve hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ ve laiˉ ceuˬ ve ga piˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw htaꞈ g'a ga ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a piˇ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve chaw caˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ hpaˍ k'o, teˇ chi pun teˇ pun a, Leˍviˆ chaw awˬ pon hpehꞈ ve k'o, bon yehˬ hk'aw yuˬ keu a k'o, hk'a peu-eˬ saˍ laꞈ tiˉ caˇ leh saˍ laꞈ paw sha jaˇ ve shu mvuhˇmiˬ hk'a biˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hk'e ve a maˇ yehˇ, aˬ htoꞈ ma ve yehˇ le k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw keu a leh hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh, hawˬ ve hk'e te nyi leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ pehˬ piˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chi pun teˇ pun chaw G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, bon yehˬ hk'aw g'a yuˬ laˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, nawˬ hk'aw nawˬ yuˬ leh chaw piˇ oˇ piˇ ve chi maˇ shawˍ, G'uiˬsha maˇ shawˍ, awˬ bon maˇ g'a. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun teˇ pun chi htaꞈ hk'a dehꞈ te k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ la k'o, mvuhˇ naw ma hk'aˬ k'ai jaˇ laˬ le. Neˇ maˇ mehˆ hpfuhˇ chaw paˉ ceh hpfuhˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ cawˬ ve law. K'o awˬ bon chi hk'awꞈ laˬ tuˬ ve, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve, chaw kaꞈ laˬ tuˬ ve, chaw kaꞈ laˬ tuˬ ve, oˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve. Tawˇ pa haˉ k'o ngaˬ hui teˇ ha pa ve nyiˇ meunˍ hpfuhˇ ca g'a ve, chi pa taw teˇ ha pa nyiˇ meunˍ ca g'a htehˇ, yehˬ hpfuhˇ, iˉ kaˆ hpfuhˇ, kanˇ ngaˬ ve hpfuhˇ, laiˉ ceuˬ hpfuhˇ piˇ ve lawꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun nyiˇ meunˍ g'a k'o, nyiˇ hpaˇ nyiˇ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw laˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ nyi g'a ve teˇ k'o nyiˇ meunˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ peuˬ chehˇ ve kaꞈ nyiˇ meunˍ yoˬ. Peuˬ-e tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a peuˬ htaꞈ htaꞈ tcuh laˇ g'a ve nawˬ htaꞈ maˇ naˬ tcuh laˇ. Maˇ peuˬ cawˇ ve htaꞈ maˇ peuˬ tcuh laˇ. Maˇ peuˬ cawˇ ve maˇ peuˬ k'o, nawˬ nyiˇ meunˍ peuˬ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ maˇ peuˬ cawˇ ve maˇ peuˬ k'o, nawˬ oˇ kaˬ lo awˬ leuˉ cawˬ la tuˬ ve. Chi ve a shu te g'a le k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ k'o, chi hk'e te leh haˍ g'awˇ ve chaw maˇ cawˬ. Chi ngaˬ hui chi hk'e nehˆ โควิด le, Colgate ve awˬ shehˍ hpaˇ bon yaˇ ceˇ. Yawˇ hk'a leh, a kehˬ mvuhˇmiˬ lo te leh, USA Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ ciˇ k'ai ve, hawꞈ k'ai te yaˇ paˍ nawˬ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'ai te ve htaꞈ ma te kanˉ te ve hpu, nawˬ aˬ htoꞈ ma te puiˉ ngaˬ sha pehˍ te puiˉ, oˇ nawˬ te ve sha pehˍ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ geh tuˬ maˇ heˆ, shu kaꞈ te puiˉ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ shaˍ laˇ. Nawˬ ca g'a ve hpu awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ leh hk'a dehꞈ te piˇ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ ve kanˉ chi uiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh yawˇ gaˬ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kanˉ chi uiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ cuˇ yiˍ aꞈ te leh gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon chi awˬ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ te-a k'o, awˬ bon chi ngaˬ geh hk'aˬ mawˇ maˇ chehˇ. Teˇ hkui teˇ tawˆ-e ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh hpu g'a ve leh yehˇ ve maˇ hawˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ chi pun shehˆ pun te. Chi teˇ ha pa nyiˇ meunˍ g'a ve caˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ shehˆ pun te. Teˇ pun-e maˇ heˆ. Teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha piˇ oˇ nawˬ mawˇ maˇ heˆ. Teˇ pun awˬ nawˬ bon te tuˬ ve piˇ, haꞈ shaˆ k'oˆ ve, bon te tuˬ ve shu aꞈ ga piˇ tuˬ ve tanˇ piˇ tuˬ ve haꞈ shaˆ. Teˇ pun awˬ nawˬ naˬ la gawˬ la k'o, emergency laꞈ haˉ hpehꞈ la ve, kuiˬ kaˬ hpehꞈ la ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ yehˇ tuˬ ve haꞈ shaˆ ceˇ. Chi hk'e te ve chaw hpu maˇ yehˇ cheˆ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo teˇ geh bon hkawˇ naˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ chi pun shehˆ pun te loˬ. Teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve mawˇ bon yehˬ lo yuˬ k'ai G'uiˬsha piˇ. Teˇ pun awˬ hk'aw leh nawˬ shu aꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ tuˬ ve te. Teˇ pun awˬ nawˬ hk'awꞈ nawˉ loˍ la htaˇ yehˇ tuˬ ve te. Suhˍ pun awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ ve hk'a lawˬ-ehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ-a k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon maˇ g'a. Teˇ pawˆ hpu chiˇ piˇ ve nawˬ maˇ hk'awꞈ piˇ-a nyeh. Maˇ g'a le. Nawˬ kanˉ ca dawˇ ciˇ ve yehˬ ca te ca dawˇ chehˇ ve te ve nawˬ maˇ keu piˇ-a nyeh. Shu yuˬ hk'awꞈ ve maˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ ve yoˬ. Le chi pa taw, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve ngaˬ awˬ chawˇ yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ, shaˍ laˇ shaˍ laˇ k'oˆ ve, yawˇ hkanˇ chaw yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ, Laˇ huˍ geh chehˇ leh Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ jaˇ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve yawˇ awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ ve bon ciˇ g'a lawˬ laˇ k'o, nawˬ htaꞈ ma kanˉ te ve le k'o, shu si awˬ leh awˬ loꞈ ve leh te ve te ve ceˇ. Teˇ nyi hk'aˬ nyi naˍ riˍ te le k'o, 14 naˍ riˍ te ve ceˇ yawˇ. Yawˇ hk'e ve yaˇ nehˬ yehˬ k'a maˇ cawˬ paˍ k'o, hpu ca g'a ve hk'aw, awˬ yawˬ awˬ hk'aw naˉ le a laˇ awˬ peu hk'aw a laˇ awˬ hk'aw, 30 pa se g'a keu ve ceˇ, shehˆ pun g'a keu ve ceˇ yawˇ hui. Yoˬ kanˉ te paˍ teˇ hui shehˆ pun g'a keu ve ceˇ, yehˬ k'a cawˬ k'o a ciˉ yawˇ a k'oˆ ve naˉ. Oˇ k'o k'oˆ gaˇ ve mvuhˇmiˬ aꞈ nehˉ awˬ jawˇmawˇ aꞈ nehˉ ngaˬ hui awˬ hkawnˍ hk'a dehꞈ keu piˇ k'o, hpaˇ siˉ hk'a dehꞈ keu piˇ k'o, yaꞈ k'aw te laˇ ve, a dai faˉ faˉ aˬ miˍ tcuhˉ laˇ ve, naˬ ve a nyi laˇ ve, laiˉ ceuˬ ve ga laˇ ve pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ sha ve, Europe mvuhˇmiˬ paw sha ve le, hk'awꞈ nawˉ ve America mvuhˇmiˬ paw sha ve, a kehˬ mvuhˇmiˬ paw sha ve htaꞈ ma k'oˆ ve chaw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawnˍ hk'a dehꞈ keu ve, chi pa taw leh mvuhˇmiˬ g'aꞈ paw sha leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ chehˇ daꞈ ve. K'o k'o teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha awˬ hkawnˍ piˇ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ piˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve a, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o maˇ te maˇ hpehꞈ, awˬ hkuiˉ peuˬ leh awˬ hkuiˉ peuˬ ve tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ tanˇ ve maˇ heˆ sheˍ chi a, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve teˇ sheˍ. Kehˬ awˬ hawˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu tanˇ maˇ g'a shaw tuˬ, teˇ shiˉ le le nawˬ hui hpawnˬ daꞈ htaˇ, nawˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh shaw hpoˆ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ chi htaˇ, choˬ kaˬ lo caˇ laˇ e maˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh ve hpu tanˇ shaw mawˬ le. Ngaˬ g'uˇ suhˍ laˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hpu tanˇ keu leh oˇ ve aꞈ ciˉ hk'e te dawꞈ piˇ a nyi htaˇ, naˍ naˆ hkui a k'oˆ ma. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hpu tanˇ kawˆ lehˬ naˍ naˆ hkui a k'oˆ laˇ k'oˆ lehˬ, awˬ hk'aw htaꞈ maˇ cawˬ le. Ha shiˉ sha taˇ leh 1 baiˬ 5 baiˬ 10 baiˬ 20 baiˬ, chi ve lehˬ awˬ tehˬ na nehˆ naw jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Naˍ naˆ hkui a laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ lawˬ hkuiˉ ehˍ te leh teuˉ ehˍ te laˬ k'o, oˬ, i jaˇ-oˬ ve 20 ve nawˉ ehˍ ve 50 ve le, teˇ lawˬ ve teˇ hpaˇ ve ngaˇ lawˬ ve teˇ hpaˇ ve, yaꞈ sheh ngaˬ dawˇ ve teˇ hu ngaˇ lawˬ keu paˍ aˉ cawˬ hehˉ. Teˇ hpaˇ keu paˍ shu cawˬ le. Maˇ cawˬ, maˇ keu. Uiˍ jaˇ-oˬ ve kaꞈ teˇ lawˬ nyiˇ k'oˆ lehˬ teˇ maˬ ceh keu tuˬ yoˬ naˉ. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon dawˇ nawˇ leh shaw hpoˆ taˍ k'oˆ ve, chi ve hpu tanˇ shaw ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hpu tanˇ awˬ yehˬ pa teh ve pa taw, awˬ yehˬ pa teh leh awˬ yehˬ pa keu ve teˇ te chehˇ ve. Htaiˇ miˬ gaˬ 20 baꞈ ve awˬ co-e lehˬ maˇ heˆ-oˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 12 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ naˆ rawˉ te to chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ lehˬ 20 baꞈ ve awˬ co-e yoˬ mehˍ le. Chi htuꞈ tiˉ maˇ chi htuꞈ a g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ cawˬ, 20 baˬ ve awˬ co-e maˇ heˆ. A shu kaꞈ nyiˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyiˉ ve maˇ keu k'o G'uiˬsha yaꞈ taw mehˍ. Nawˬ hui chehˇ ve yehˬ, nawˬ hui ciˇ a ve kaˇ le, nawˬ hui jeˬ cha ve k'o, shu a chaw yaˇ k'o, G'uiˬsha geh k'o jeˬ maˇ piˇ piˇ tehꞈ chaw yaˇ jeˬ tiˉ k'awꞈ te shaiˍ chehˇ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, chaw hk'aw lo g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve k'o, bon yehˬ ve hpu taˇ kawˆ leh, awˬ naˆ kaꞈ laˇ oˬ ve kaoˍ taˍ awˬ lo chehˇ ve hpu keu kuiˬ taˇ k'oˍ tawˇ yaw daꞈ ve ceˇ. Hpu taˇ kawˆ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ geh lehˬ 1 baꞈ 5 baꞈ, 20 baꞈ, 50 baꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ, naˆ kaꞈ laˇ chehˇ ve kaoˍ taˍ awˬ hk'aw lo hpu keu kuiˬ taˇ k'oˍ ehˉ oˇ ve chi htaꞈ, Oˇ, hk'e ve ngaˬ geh maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ geh awˬ ngaˇ leuˬ leh teˇ hpaˇ ve tiˉ laˬ ve k'o, guiˇ kuiˬ taˇ pyawˬ te kuiˬ awˬ hk'aw ngaˇ leuˬ teˇ hpaˇ piˇ taˍ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh hpu G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ngaˇ leuˬ teˇ hpaˇ maˇ keu ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la leh G'uiˬsha ve kanˉ te g'a-oˬ. G'a gu te tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw hpu taˇ htaꞈ hpu yaweh pa keu ve awˬ liˇ htaꞈ teh taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ca g'a ve hpu aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon bon hk'aˬ ma ngaˬ piˇ tuˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naˬ htaˇ k'oˆ ve, 10 pun k'o 3 pun pun k'oˆ ve oˇ ve yoˬ. Teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ, teˇ pun nawˬ bon te tuˬ ve nawˬ taˇ tuˬ luˬ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ nawˬ teˇ pun teh leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh taˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpu taˇ kaꞈ maˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawꞈ moˍ suhˍ moˍ ngaˇ moˍ hkawꞈ moˍ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ baˬ lo chehˇ ve caˇ laˇ e maˇ le ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ yaˇ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh hpu taˇ chi htaꞈ shaw htaˇ, ngaˬ hui ve hpu taˇ keu ve awˬ hkawˇ taˇ tawˆ piˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, laꞈ sha hpaˇ te ve kanˉ laˬ mehˍ paˉ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve pa taw leh, hpu taˇ keu ve awˬ hkawˇ kiˇ liˇ kaꞈ taˇ tawˆ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw kuiˬ chaw teuˉ hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh hk'a dehꞈ tanˇ tuˬ loˍ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'oˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, hk'a ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ tanˇ tuˬ sheˍ le. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka nehˉ 14, 29 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon hpu shi 300 pui suhˆ hk'a peu-eˬ ca teh haˉ piˇ-oˬ ve k'o, yawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi yawˇ bon yehˬ lonˉ te htaˇ, yawˇ bon yehˬ lonˉ htaꞈ suhˍ hk'awꞈ te ve k'oˆ ve le. Hawˉ yehˬ k'o 13 hk'awꞈ te ve k'o, k'o aˬ htoꞈ ma taw suhˍ hk'awꞈ tiˉ te g'a ve le. Hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi yawˇ cawˬ ve yawˇ ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh bon yehˬ awˬ pon tanˇ piˇ-a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ maˇ haˍ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve yuˬ leh Daˍviˆ hk'a shuˍ tanˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ peu-eˬ liꞈ awˬ lawn bvuhꞈ puiˉ leh oˇ ca Kaˇlaˇ geh ca lawˬ ve, Kaoˍliˇ geh ca lawˬ ve, oˇ nyi shehˉ piˇ laˇ ve, ngaˇ shehˉ piˇ laˇ ve, ha lehˬ leh yaꞈ jaˇ haw dawˇ ve, yaꞈ taw jaˇ k'oˆ ve, oˇ bon yehˬ g'uˇ suhˍ paiˇ chi kaꞈ nehˉ ve heˉ le shaˍ laˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ htaˇ teˇ g'a chiˇ leh g'a ngaˬ te ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve bon yehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ tanˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve te ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, bon yehˬ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh hk'a dehꞈ fuiˍ teh leh tanˇ tuˬ ve chaw shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, awˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4, 8 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ leh Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ taˍ ve le. Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ k'o, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve caˇ tuˬ, awˬ leh meuˇ dawˬ tuˬ ve iˉ kaˆ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ ve caˇ tuˬ chi maˇ yawˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ chi, yaꞈ puiˉ yaꞈ shawˉ te caˇ peuˬ a kaꞈ, yaꞈ hk'a peuˬ k'o k'awꞈ cawˬ laˇ ve, yaꞈ puiˉ hk'a peuˬ k'awꞈ te caˇ kaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, teˇ poˬ peuˬ teˇ poˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawˬ ve awˬ bon g'a taˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ caˍ piˇ ve, 2 Jawˇmawˇ liꞈ 4, 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve k'o, Suˉniꞈ venˇ hk'aw lo chehˇ ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ, Eˇliˇshehˇ leh awˬ taꞈ pehˇ Geˍhaˍzaˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e k'o oˇ tiˉ ca hehˉ pa Eˇliˇshehˇ bon bawehˇ teˇ maˬ te piˇ, kuiˬ te piˇ ve, shaˍ pawehˇ te piˇ ve, mui kuiˬ aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ laˇ ceuˬ te teh piˇ leh haꞈ yuˬ piˇ. Haꞈ yuˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ naˍ nyi k'o, hk'a peu-eˬ cawˬ ve paw sha jaˇ teꞈ chiˉ maˇ lawˬ, yaˇ maˇ cawˬ law ceˇ. Yaˇ lawˬ piˇ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a ve k'oˆ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve le k'o, G'uiˬsha ve chaw G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ geh awˬ bon hk'a shehˍ g'a ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˇ-e caˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw kaw lo, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, Bon hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, bon kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ pun tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ pun lehˬ yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ. Caˇ lawˬ dawˬ lawˬ piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ga piˇ, naˬ la gawˬ la k'o g'a nyi piˇ, aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Lehˬ k'ai ve laˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ loˍ k'o awˬ ciˉ cawˬ ve te piˇ, yawˇ kanˉ te chehˇ htaˇ yawˇ yehˇ piˇ, nawˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ a ve. K'o nyiˇ pun teˇ pun k'o aˬ htoꞈ ma le, yawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve hk'a dehꞈ na piˇ k'oˆ ve. K'o yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e nawˬ hui hk'a g'a te k'o G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve pa taw awˬ bon chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ suh maˇ k'aw keu caˍ piˇ a ve hk'a biˇ cawˬ pa taw ngaˬ maˇ miˬ lo chehˇ leh, chi hk'e ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve kanˉ henˇ kuiˬ gaˬ k'o ngaˬ bon maˍ tcuh laˇ k'o ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Htaiˇ miˬ paˇ teˇ k'o nawˬ hui teˇ k'o maˇ shiˍ naˉ chaw mawˇ teˇ k'o shiˍ ve. A shu teˇ paˉ Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ k'oˆ lawˬ k'oˆ vaꞈ hu caˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te le, vaꞈ ma chiˇ hu ve, hko hk'a dehꞈ maˇ tsuhˇ le, hko hk'a dehꞈ maˇ ko g'aˇ ve pa taw vaꞈ shu hko hk'aw lo ca caˇ hk'e k'o vaꞈ ma peuˬ htaꞈ maˇ te k'awꞈ peꞈ aˆ. Leh k'aˉ k'oˆ ve le Laˇ huˍ hkawˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ heˆ, ciˉ k'oˆ maˍ piˇ aˆ. Leh k'aˉ cawˬ k'awꞈ peꞈ htaw pfuhˍ a ve, htaꞈ ma pa taw oˇ shu hko ca bvuhˆ leh ve, htaꞈ ma taw ca bvuhˆ leh maˇ caˇ bvuhˆ. Htaꞈ ma taw maˇ caˇ bvuhˆ leh yawˇ awˬ yehˉ pawˆ awˬ yanˇ cuˉ taw chehˇ ve awˬ k'o chi maˇ heˆ caˍ ve, cuˇ g'uiˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ chehˇ ve, vaꞈ yehˉ k'o chu peꞈ chu peꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ma peuˬ k'o hk'a dehꞈ maˇ caˍ. Chi pa taw vaꞈ ma peuˬ chi shu hko hk'aw ca loꞈ e ve, ca loꞈ e ve teˇ yanˇ htaꞈ ma te le, maˇ caˇ bvuhˆ ve pa taw, leh k'aˉ k'awꞈ htaw pfuhˍ piˇ ve, te na laˇ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ le. Chi pa taw awˬ bawˬ kanˉ ca te chehˇ ve, hpu shi teˇ maˬ maˬ g'a tuˬ ca te ve, hpu ca ve teˇ taˇ te chehˇ le. Ngaˆ bawˆ ve teˇ taˇ te chehˇ, ngaˆ bawˆ ve teˇ taˇ te chehˇ, hpu ca ve teˇ taˇ te chehˇ, mawˇ tawˇ ve teˇ taˇ te chehˇ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw bon hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ngaˬ g'aw mawꞈ k'aw chi hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw caˇ loꞈ e tuˬ ve k'o ngaˬ hui maˇ piˇ. Cawˇ laˇ, maˇ cawˇ. Chi pa taw leh, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ ma te le. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ chi hpaˇ htaꞈ caˍ piˇ htaˇ, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ. K'o, shu neˬ ve hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yawˇ awˬ bon te piˇ g'a, hk'a dehꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ g'a na ve, yawˇ maˇ dawˇ law a ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ leh, yawˇ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ hk'a dehꞈ ga piˇ htaˇ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawˬ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ 19 ka naˉ 17, nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga piˇ k'oˆ ve, chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. 10 pun teˇ pun hk'aw yuˬ piˇ kaꞈ nawˬ hui piˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui bon tehˉ hk'aˬ hkaˆ piˇ k'o nawˬ awˬ bon g'a ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ liꞈ 2 leh tcuh yaˇ liꞈ 4 awˬ hk'aw g'a nyi. Mawˇ jeˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh cawˬ bon yehˬ lo yuˬ leh teˇ geh teh leh, hk'a shuˍ ehˍ pehˍ yehˇ ve pa taw, loˍ ve chaw cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ paw sha ve chaw k'o paw sha jaˇ leh, maˇ cawˬ ve chaw k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh vuiˇ suhˍ kaꞈ maˇ tawˆ la gaˬ leh oˉ hk'awꞈ nawˉ ceh g'a chehˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˇchawˇma ehˉ teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ nyiˉ pehꞈ keu ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi leh shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ k'oˆ aˉ ve mehˍ. Lehˬ teˇ ha pa teˇ ha pa hpu taˇ g'a maˇ jaˇ ve aꞈ te leh hk'a biˇ keu leh g'uˇ suhˍ lo mui leh awˬ kiˇ te a ve teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ shawˍ baˬ taˇ chiˇ baˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpfu kuiˬ jehˇ kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ maˇ hpehꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te-o. Htawnˍ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yaˇ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Te maˇ g'a ve hteuˉ ti hteuˉ caꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'a ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawˬ a ve kaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ k'o lehˬ nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui g'a ve awˬ bon hk'aw g'a pehˬ piˇ tuˬ ve ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ yawˬ ehˉ aˉ ceˬ ehˉ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, laꞈ mehˍ paˉ chehˇ ve chaw teˇ moˍ k'oˆ ve mehˍ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuˍ ve iˉ kaˆ shiˉ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve, naˬ ve, ngaˬ hui maˇ ca nyi la ve hk'aˬ htaˇ le k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ma k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve k'o ngaˬ te laˇ ve yoˬ. Maˇ te piˇ k'o ngaˬ maˇ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, iˉ kaˆ pa taw, aˬ miˍ pa taw, maꞈ pa taw, laiˉ ceuˬ pa taw luˬ ve shoˇ ve g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, a naˍ hpaˇ yaˇ maˇ jaˇ leh naˆ tsuhˇ g'a gu leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi nyi taˍ leh g'a ga piˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve hpu shi htaꞈ yuˬ leh kaꞈ chi ve htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve, chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, shu htaꞈ ga piˇ ve chi teˇ maˬ kaꞈ taˇ leunˇ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 tehꞈ 10, ngaˬ hui ve chi รายการ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ bvuhꞈ ve, awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ uˉ ma awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha tanˇ piˇ k'oˆ ve, ca leuˉ dawˬ leuˉ leh ca peuˬ dawˬ peuˬ awˬ leh meuˇ htaˇ ve maˇ heˆ le. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ caˇ ve caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ leh, awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ ve awˬ uˉ ma maˇ heˆ. Awˬ uˉ ma tanˇ gaˇ k'o lehˬ, August k'o leh September htaˇ yoˬ le, 9 ha pa htaˇ yoˬ. Oˇ htaˇ leh awˬ uˉ ma tanˇ ve k'o lehˬ, yonˍ nawˬ ve aˉ hpeh shiˍ laˇ, nawˬ ve hpeuꞈ meuˇ shiˍ laˇ, nawˬ geh tawˆ la ve teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi awˬ uˉ ma k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ te caˇ ve pa taw, chi teˇ pawˆ te ve hk'aw awˉ lawˉ peu g'a ve k'o, caˇ yuˬ laˇ leh chaw saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ caˍ piˇ k'o, nawˬ ve hko awˬ bon g'a tuˬ ve, nawˬ ve iˉ shiˍ miˬ awˬ bon g'a tuˬ ve, nawˬ ve kanˉ te ve awˬ bon g'a tuˬ ve, awˬ uˉ ma G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ uˉ ma tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ awˉ lawˉ peu ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh te chehˇ ve chaw teˇ hk'awꞈ le le January ha pa awˬ hk'aw lo, ha pa hpfuhˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, maˇ heˆ k'o January teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve le ngaˬ hui geh k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve teˇ maˬ awˬ leh meuˇ a ciˉ pehˍ aˉ laˇ gaˇ ve chaw, teˇ hk'awꞈ ve budget le, งบประมาณ budget g'a ve 10 pun teˇ pun, shinˉ nyi bon lawˬ ve, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a ve hk'aˬ ma shawˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ shawˍ teh leh, 10 pun teˇ pun yuˬ tawˆ a leh bon tcuhˉ peuˬ htaꞈ ga piˇ ve, pa ve liꞈ hpu co-e htaꞈ piˇ ve, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ piˇ ve, ngaˬ hui ve hkeꞈ htaꞈ piˇ ve, chi hk'e te piˇ ve chi pa taw leh, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ nawˬ hui htaiˇ liˇ awˬ, iˉ kaˆ tuˬ teˇ g'aˇ ve 70 k'oˆ ve, 70 ceh tiˉ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ naˉ, 70 ceh kaꞈ maˇ heˆ-oˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve hpu taˇ g'a ve hk'aw, chi ma g'a ve hk'aw 10 pun teˇ pun yuˬ tawˆ a leh, cawˬ bon tcuhˉ peuˬ htaꞈ piˇ ha k'o, teˇ g'aˇ ve 70 tiˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ ve 500 kaꞈ g'a-e naˍ maˇ shiˍ naˉ, ngaˬ hui k'oˆ tehˉ kaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo shaw hpoˆ a ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ, bon tcuhˉ peuˬ kaꞈ kanˉ te sha ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ ve 70 k'oˆ guiˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve, teˇ g'aˇ ve nyiˇ lawehˬ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve, chi hk'e te ga piˇ ve pa taw, bon tcuhˉ peuˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ laˬ ve ngaˬ laˬ hk'e 10 hk'awꞈ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ maˇ miˬ-oˬ. Ngaˬ ve teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ teˇ maˬ ceh tiˉ te shu maˇ te. Yaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve le. Covid k'oˆ ve kaꞈ shu haˍ ve ngaˬ hui maˇ haˍ, uiˍ la ve. K'o ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, hk'a biˇ cawˬ ve yawˇ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ la ve, chi pa taw g'aˇ hteꞈ taˇ ve, g'aˇ hteꞈ taˇ ve k'o ngaˬ hui awˬ bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ taˇ ve, uiˍ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ leh te ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve mehˬ. Oˇ tcuh jaˇ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve ceˇ. Lawˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu a maˇ shuˍ teˇ maˬ cawˬ, hpu keu aˉ laˇ k'o, nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve a ciˉ bvuhꞈ aˉ laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve chehˇ kuiˬ address le a ciˉ bvuhꞈ aˉ laˇ k'oˆ ve. Ca pa taw, 100 ehˍ keu ve, 500 ehˍ keu ve, 10 baꞈ ehˍ keu piˇ ve teˇ hpaˍ, lawˬ lehꞈ paˍ ve kawˆ hkehˇ hk'aw leh oˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ tuˬ naˉ, awˬ lonˉ shu maˇ keu law. Hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ leh mehˆ meuˇ naˆ la-o, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ hpaˇ gaˬ k'o, chi ve hk'aˇ suh g'aꞈ nyi k'ai leh, leˬ 100 piˇ laˇ paˍ k'o, teˇ lawehˬ, 10 baꞈ piˇ laˇ paˍ k'o teˇ hpaˇ, hk'e te ca te piˇ ve ceˇ k'o, oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ bvuhꞈ suhˍ jaˇ lawˬ caˇ chehˇ ve chi hpaˇ yawˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ law mehˬ. Yawˇ ngaˬ hui bvuhꞈ aˉ piˇ ve aꞈ nyi leh laˬ leh ca k'awꞈ piˇ la ve 100 pun 100 pun g'a ve law. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh hto bvuhꞈ maˇ g'a-o ceˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ca keu la ve le, awˬ yaweh maˇ heˆ-o teˇ pawˆ lehˬ, le, ngaˇ lawehˬ ve teˇ hpaˇ ve keu la ve bvuhꞈ ve bvuhꞈ ve hto maˇ maˇ cawˇ teˇ hpaˍ k'o chawꞈ ve kaꞈ k'ehˆ keu aˉ ve, teˇ hpaˍ k'o laꞈ sheh ve kaꞈ k'ehˆ leh keu aˉ ve, aˬ htoꞈ ma te le, g'a tuˬ ve law 100 pun. Hk'e te keu haˉ leh yawˇ kaꞈ k'oꞈ-e ve aˉ hk'aw law ve naˉ, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ-o ca yoˬ k'o la, maˇ la mawˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ naꞈ tcuh jaˇ ca k'awꞈ nyi leh a moˍ ceˇ oˇ hpaˇ. K'ai-o, pfuhˇ hpaw-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve htaꞈ chi hk'e le nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ leh tanˇ k'o, oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve. Ca taw ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve tanˇ piˇ ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve nyi ma taˍ cawˇ le k'oˆ k'o, maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9 hk'awꞈ leh 7 awˬ hk'aw lo, sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ g'a te ve htaꞈ pa taw te ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 8:3 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e tanˇ piˇ k'oˆ ve le. Saˍtanˍ kaꞈ yehˇ laˇ cawˬ meh. Saˍtanˍ chi awˬ maˇ hkawˇ, maˇ hkawˇ maˇ heˆ paˍ liˇ hkawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw paˇ bon maˍ laˇ k'o Saˍtanˍ, Saˍtanˍ kaꞈ yehˇ chehˇ mawˬ, taˆ taˆ kaꞈ yehˇ chehˇ mawˬ, taˆ taˆ kaꞈ maˇ hkawˇ, Saˍtanˍ kaꞈ maˇ hkawˇ. Nyi ma leˬ ve hk'e le tanˇ piˇ ceˇ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 18, 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve piˇ ceˇ. G'uiˬsha piˇ k'o daꞈ jaˇ ve piˇ, awˬ suhˉ piˇ. Meuˇ shawˍ k'oˆ ve laˇ, Awˬ piˍ teˇ g'uiˬ shu yehˇ kawˆ a ve, taˇ piˇ ceˇ, G'uiˬsha piˇ ve le, daꞈ jaˇ ve piˇ ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ, shu hk'a biˇ piˇ htaˇ yawˇ nehˬ teˇ hkuˇ yuˬ teh ve le. Hk'a biˇ maˇ piˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te k'o, yaˇ miˇ ma chi te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te ve yoˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon, shu ve co ha awˬ pon aˬ htoꞈ ma te g'a ve hk'e te ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ shiˍ liꞈ heuˆ gaˇ leh g'a ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca lo haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ doˇ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ piˇ taˍ ve, Aˍbraˍhanˍ maˇ k'oˆ, Iˉcaˆ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve Yawˇbaˆ hui maˇ k'oˆ, Daˍviˆ hui maˇ k'oˆ, Sawˉlaꞈmonˍ hui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chi hk'a peuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, co zuhˬ ha zuhˬ ve kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui g'a taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Kaoˍliˇ teˇ hpaˍ choˬ kaˬ leh miˬ shiˍ ca te la ve, Hawˇ kaw lo laˬ ve, Htaiˍwanˇ lo laˬ ve ca te la ve, Aˍmeˍriˆkaˍ lo laˬ ve miˬ shiˍ ca te la k'oˆ ve chaw, shu kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ g'aw nyi leh chi hk'e te taˇ leh laˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi ve ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ taˇ leh awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ k'ai k'oˆ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ uiˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, hpu maˇ cawˬ leh te maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ shaw hpoˆ leh yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ pawˆ ngaˬ hui geh aˉ cawˇ peˍ cawˇ k'awꞈ te laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ awˬ pon tiˉ yawˇ yehˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve, nawˬ shu htaꞈ tsuhꞈ piˇ kawˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ kaꞈ, hiˉ keu nyiˇ keu leh dawˆ keu leh tuˬ ce piˇ k'oˍ a ngaˬ hui nyiˉ leh piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ kaꞈ awˬ jaˇ k'awꞈ htaˇ leh awˬ hk'oˆ kaꞈ caꞈ keu a leh a, nawˬ teˇ pawˆ ve awˬ nawˬ hk'aˬ nyi kiˇ lo cawˬ tuˬ le, 15 kiˇ lo cawˬ k'o, shu k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ 20 kiˇ lo hk'a gaˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ piˇ a ve aꞈ kehˉ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hpeuꞈ caˇ puiˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui maˇ g'a caˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ leh teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ hk'aˆ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve paw sha ve chaw hpehꞈ piˇ. K'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yaꞈ nyi k'o, Caˇ laˇ e ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve 2024 hk'awꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, 2567 hk'awꞈ awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a taˉ peuˬ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'a mvuh 36 k'o k'oˆ ve hk'e, bon htaꞈ g'aw nyi, ngaˬ g'a ve nawˬ g'a ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh yaꞈ nyi hk'e chiˇ mvuh cawˇ ve, cawˬ kaˬ lo hk'a biˇ hpoˆ tanˇ cawˇ ve chi teˇ maˬ le. G'a ve htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-o, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve, G'uiˬsha shiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa oˇ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ mvuh nawˬ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'a shehˍ maˇ meuꞈ suh maˇ kaˇ suh k'oˆ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o mvuhˬ diˬ sheh k'ai laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ bawˇ te leh ngaˬ hui a sheh k'ai laˇ tuˬ k'oˆ ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, maˇ shonˇ peuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3:17, 19 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi a cuˇ leh ngaˬ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ bvuhꞈ ve le, bon veˆ k'a ve le. Teˇ miˇ heh hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Ciˇ paˍ caˍ ma maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 16 ka nehˉ 11 leh hk'awꞈ nawˉ g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw lo hpehˇ keu a ve g'a hkanˍ kaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ lehˬ chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 50:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui duˇ hpfuhˆ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi hk'e te duˇ hpfuhˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ peu a laˇ keu leh coˇ caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ te yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ aˉ cawˬ peˍ cawˬ leh hk'e ngaˬ hui geh lo gaˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ-oˬ. Caˬ suhˉ caˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ hk'ehꞈ ceh te leh, maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ pon chiˇ mvuh leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ leh, teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ bon g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. Chi hk'e caˇ leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'ai leh hkehˍ hpeˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ caˇ laˇ e maˆ yaˇ le. Peuˬ law k'o hk'e leh oˇ ve ดอยหลวง คริสตจักรดอยหลวง. Peuˬ law k'o hk'e leh น้องคิ้ว bon yehˬ naˍ baꞈ nyi le. Peuˬ k'o ห้วยจักขะ, peuˬ k'o hk'e leh คันนา, peuˬ law k'o hk'e leh ห้วยตาด le. Teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ gu teh leh hkehˍ hpeˇ te maˍ laˇ tuˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a taˍ ve awˬ bon chi piˇ shaˍ maˇ a piˇ a ve caˇ shiˍ caˇ hk'a leh to nuˇ to shaˆ htawˇ, ngaˬ hui taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ hpawˇ teh taˍ leh teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ loˬ. Awˬ laˇ hu yaˇ hu-oˬ, awˬ oˇ maˇ oˇ daꞈ ngaˬ meuˇ hkui mvuhˇ miˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ hu ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ hu yehˬ yehˬ hk'a gaˬ awˬ laˇ le Laˇ hu yaˇ-oˬ chiˇ mvuh loˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'a liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yehˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ loˬ. Co lo co lo daꞈ ve awˬ zuhˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ leh Laˇ huˍ ve miˇ chaw hk'e g'awˬ hk'e hk'aˇ chaw yuˬ ve, kuiˬ kuiˬ g'a kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, piˇ laˇ leh g'a taˍ ve dawˇ leh bon shiˍ piˇ Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ. Taˇ bawˬ daꞈ yawˇ chehˇ g'uˇ suhˍ hk'aw awˬ bon haꞈ sha leh bon naꞈ laˇ tuˬ, chiˇ mvuh chiˇ mvuh chiˇ mvuh chiˇ mvuh Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ liˇ Laˇ huˍ hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chi kuˬ tehꞈ ca chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ tiˉ tuˬ loˍ jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ hpawˇ teh taˍ leh teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ loˬ. Awˬ laˇ Laˇ huˍ yaˇ hu-oˬ, awˬ oˇ maˇ oˇ daꞈ ngaˬ meuˇ hkui mvuhˇ miˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ huˍ ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ huˍ yehˬ yehˬ hk'a gaˬ awˬ laˇ le Laˇ huˍ yaˇ-oˬ chiˇ mvuh loˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'a liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yehˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ loˬ. Laˇ liˇ Laˇ huˍ hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chi kuˬ tehꞈ ca chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ tiˉ tuˬ loˍ jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ hpawˇ teh taˍ leh teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ loˬ. Awˬ laˇ Laˇ huˍ yaˇ hu-oˬ, awˬ oˇ maˇ oˇ daꞈ ngaˬ meuˇ hkui mvuhˇ miˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ huˍ ve meuˇ hkui taˍ leh Laˇ huˍ yehˬ yehˬ hk'a gaˬ awˬ laˇ le Laˇ huˍ yaˇ-oˬ chiˇ mvuh loˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'a liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yehˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ chi awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a taˍ ve awˬ bon co piˇ shaˍ maˇ a hpehꞈ a hpehꞈ ca shiˍ ca hk'a leh to nuˇ to shaˆ htawˇ. shiˍ awˬ nu hk'aw peuˬ htaˇ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a taˍ ve awˬ bon chi piˇ shaˍ maˇ a peꞈ a peꞈ ca shiˍ ca hk'a leh to nuˇ to shaˆ htawˇ, ngaˬ hui taˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ piˇ g'a naꞈ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'aw peuˬ htaˇ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a taˍ ve awˬ bon chi piˇ shaˍ maˇ a peꞈ a peꞈ ca shiˍ ca hk'a leh to nuˇ to shaˆ htawˇ, ngaˬ hui taˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui taˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ shiˍ htaꞈ bon lawˬ ve k'awꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pon te leh hk'a peu-eˬ a ciˉ hpuˇ tuˬ a laˇ sheˍ teˇ hkeh le. Kehˬ teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu taˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ htaꞈ te chehˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui laiˉ kaˬ lo laˬ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve hkawˇ geh teˇ geh yawˇ hui htaꞈ nawˬ piˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo chehˇ ve caˇ laˇ iˉ maˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ cawˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw, cawˬ ve geh cawˬ kuiˬ lo ca leh, yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo yuˬ laˬ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu, iˉ shiˍ maˍ shiˍ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e, chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ leh gaˬ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve, tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ piˇ chehˇ ve pon boˆ uiˍ jaˇ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ yehˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yawˇ a teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ leh gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve awˬ bon aꞈ hk'a biˇ biˇ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ka tiꞈ cawˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve chi ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ biˇ la piˇ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon g'a caˇ g'a dawˬ ve biˇ lawꞈ laˇ piˇ, paw sha la piˇ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ heuˆ gaˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon hkawˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co ha hpawˇ nawˬ htaꞈ yonˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh yonˍ la tuˬ, nawˬ haꞈ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh haꞈ maˇ la tuˬ ve, te cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh hk'a dehꞈ te leh awˬ bon g'a ve, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chehˇ ve caˇ laˇ iˉ maˆ ve ceuˇ caˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ leh กรรมการ teˇ hpaˍ yawˇ hui ceuˇ caˬ chi ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ daꞈ ve hk'aˇ suh uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh maˇ chaweh yawˇ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ te g'a tuˬ ga piˇ-oˆ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ te ve awˬ pa taw leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la leh nawˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ve ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma leh tanˇ tuˬ tanˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'awˇ hpaˍ mvuh neh hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ g'uiˬ caˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ ประธาน bon awˬ hkawˇ k'awꞈ yaw laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh laˇ maˇ k'oˆ, pawehˇ te leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh laˇ maˇ k'oˆ, teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve พิเศษ cawˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ mui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui laꞈ shawˍ gu hehˇ ve cawˬ le. Awˬ bon te leh chiˇ taw la laˇ sheˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ yuˬ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ peuˬ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ awˬ bon te leh cawˬ kaꞈ leh chiˇ taw la laˇ sheˍ. Bon jaˇ le. Maˇ maw maˇ maw k'o g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ le. Bon jaˇ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Hteˇ liˇ kanˉ g'awˇ paˍ Saˍ Biˇliˍ awˬ bon te leh chiˇ taw la laˇ sheˍ. Awˉ lawˉ bon lawˬ hpaw laˇ ve le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, ngaˬ hui Hkeꞈ ngaˇ kanˉ g'awˇ paˍ Saˍ laꞈ Yaˇ laˆ kawˆ paˍ bon lo laˬ ve yoˬ. K'o awˬ bon jaˇ le. Liꞈ hpu g'aw laˇ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ Yoˇnaˍsaˍ. Bon jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ shiˍ awˬ nu pon a sheh bon lawˬ k'ai peuˬ ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ Sheˍ taˆ. Awˬ leh teˇ g'aˇ ha moˍ teˇ hkui caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve, awˬ chawˇ Saˍ laꞈ Daˍyeˍ le. Teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A shawˍ yuˬ piˇ laˇ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, caˇ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Daˍyeˍ le. Teˇ geh bon chiˇ mvuh shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ po ngaˬ hui g'a te la peuˬ ve hk'a peu-eˬ po G'uiˬsha nawˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve รายการ teˇ maˬ le le htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ shiˍ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw leh, tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve seˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ leh, ha lehˬ ha k'a g'a chiˇ mvuh peuˬ g'a te k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, g'a yuˬ g'a caˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh te caˍ te taw laˇ ve Caˇ laˇ e maˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh กรรมการ teˇ g'aˇ le le leh, laꞈ sheh teˇ maˬ le le che leh g'a ga g'a te ve, hpu tawˆ leh g'a ga g'a ga laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve biˇ seˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ nawˬ geh lo ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi caˇ tuˬ po Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa geh chiˇ mvuh leh caˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a meuˇ hkawˇ teˇ ma htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve Shaˍ lonˉ Piˇliˇmonˍ bon naꞈ laˇ leh, bon naꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'e ngaˬ hui k'a peuˬ k'a meuˇ hkawˇ teˇ ma k'a tuˬ ve k'a meuˇ leh naˍ baꞈ 327, 327. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˬ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ, Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ kuiˬ lo hk'a gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.